Bonjour les amis, je m'appelle Naï. Aujourd'hui, je vais vous montrer mon slime. Le voilà. Il est très bon, on peut faire tout ce qu'on veut avec. Regarde. Je vous l'ai déjà dit, il est très très beau. Et maintenant, regardez. Il fait des bulles. Attendez, vous n'avez pas entendu. Et cette fois, vous allez entendre. Vous avez entendu? Au revoir. J'espère que vous avez aimé ce vidéo. Et comme on dit toujours, likez-vous, mettez des pouces bleus et abonnez-vous et commentez-vous. Au revoir.